3, 2, 1, 0. Dia dhaoibh, seo Brian ag léamh na nuaíochta as Meiriceá ach inniu ní nuaíocht é, beidh muid ag léamh faoi leabhar nua a tháinig amach le déanaí agus an cur síos atá muid ag déanamh inniu ná ar scéalta an New York Review of Books. Tá go leor san eagrán seo, tosaíonn sé le Charles Glass ag cur síos ar an foirnéis atá Siria. Is ea Siria, is dócha. Is ea, an foirnéis is ea Siria. Scéal eile, beidh muid ag caint faoi beagáinín níos mó, Patti Smith. Seo scéal nó tuairisc ó Geoffrey O'Brien agus cur síos atá ann ar an ar leabhar taibhreamhach Patti Smith, is dócha. Alt fada ag Hugh Eakin ar smugláil dídeánaithe, dídeanaithe, gabh mo leithscéal, dídeanaithe isteach san Eoraip. Agus dar leis, tá scéal anseo nár hinsíodh agus eisean is dócha a inseoidh é, bail ó Dhia air. Diane Johnson, beidh sise ag tabhairt, ag cur síos ar fhiannacht duine darb ainm Franson, Alan Franson b'fhéidir, agus mar a sáraíodh an fhiannacht sin. Cass Sunstein nó Sunstein, níl fhios agam. Bealaí ina ndéanann an saormhargadh bailiú dínn, ba mhaith liom sin a fháil amach, ar ndóigh is beag muinín atá agam féin sa saormhargadh, is mar sin ba mhaith liom fáil amach an bhfuil sé ag déanamh bailiú díom ar shlite eile freisin. Agus Elizabeth Drew, mar a d'éirigh le rialtas Obama an comhréiteach leis an Iaráin a chur tríd. Ar dtús, an cur síos sin ar leabhar Patti Smith, M Train is ainm don leabhar nua a tháinig amach uaithi. Páipéireachaí Príobháideacha is ainm don alt seo. Dar le Geoffrey O'Brien, tá leabhar nua foilsithe ag Patti Smith a bhfuil caithis faoi leith aige agus a bhfuil an chaithis sin ceangailte go maith le leis an friotaíocht, leis an chur in aghaidh ligthe, solúbtha sin ar chúngaithe an genre, sé sin genre ar bith, díreach mar a rinne sí ina leabhar deireanach Just Kids. ar cuimhní cinn é ar a óige le Robert Mapplethorpe. Tá tionchar anamúil ag an leabhar sin go fóill. Feidhmíonn an leabhar sin tionchar ar chultúr reatha go fóill. Fiú sular fhógair an stáisiún teilifíse Showtime go mbeadh siad ag úsáid an leabhair sin, Just Kids, mar bhunús do shraith chlárachaí teilifíse nua, ba léir go raibh an leabhar ag cur fréamhachaí síos i ngnáthchultúr Mheiriceá. Tá an leabhar seo suite os comhair cúlra Nua-Eabhrac na seascaidí agus seachtóidí, le cliar, seach-chliar mar Janis Joplin, William Burroughs, Andy Warhol, etc. Ainmneachaí móra an ama. Kansas City, nó céard é Max's Kansas City? An tábhairne é sin i Nua-Eabhrac? Nó an é Kansas City é? Níl fhios agam. Ní raibh mé in inmhe ag an am sin, na seascaidí agus na seachtóidí. Tá an léirmheastóir seo den tuairim go bhfuil an leabhar seo ag cur sraith nua anuas ar scéalaíocht comhchoiteann an ama. Leabhar buanfasach atá ann, is cosúil. Bhuel, sin Patti Smith. D'fhéadfainn leanacht ar aghaidh, ach idir an dá linn fógraí faoi leabhrachaí nua. Deir Jacques Le Goff, nó ceistíonn Jacques Le Goff, cén fáth an gcaithfidh muid stair a roinnt suas ina thréimhsí, ina tréimhsí? Ceist mhaith nach bhfuil a fhreagra, nach bhfuil freagra agam dó. Níl fhios agam cé hé an Sebald seo ach tá Carol Jacobs tar éis leabhar a scríobh faoi thaibhreamh, faoi fís an duine seo, Sebald. Scríbhneoir agus staraí is dócha atá ann. Cur síos ar Hannah Arendt ó scríbhneoir darb ainm Cecilia Sjöholm, Sualannach is dócha. Bailiúchán aistí ag Tom Brooks agus Martha Nussbaum faoi liobrálacht polaitíochta Rawls. Níl fhios agam cé hé Rawls ach scríobh sé leabhar darb ainm Liobrálachas Polaitiúil, Polaitíochta, níl fhios agam. Leabhar faoi mhóráltacht ag Hent de Vries agus Nils Schott darb ainm, as Béarla, Grá agus Maithiúnas, nó an é Maiteachas é, níl fhios agam. Ar dhomhan ceart. Ar dhomhan ina bhfuil cearta tábhachtach. D'fhéadfainn cur síos ar na leabhair eile ach ba mhaith liom leanacht ar aghaidh. Sea, sin a shíl mé, bhí uimhir a 3 scríofa agam faoi dhó. Fógraí eile. Christopher Rothko ag cur síos ar a athair, Mark Rothko. Ón Taobh Istigh Amach is ainm don leabhar agus is scrúdú úr léargasach é ar ealaín agus saol Mark Rothko trí pheirspictíocht. 3 pheirspictíocht sainiúil a mhic. Leabhar suimiúil ag Paul Rahe, Rahe, níl a fhios agam, ar Sparta, faoi mhórstraitéis Sparta clasaiceach agus an dúshlán Peirseach. Is léirthuiscint bhuanúil an leabhar seo, dar leis an foilsitheoir. ar ról cinniúnach, ról lúdrachach, níl a fhios agam an féidir liom sin a rá, Sparta agus a straitéis agus a teaictic idir, i rith na gcogaí idir an Ghréig agus an Pheirsia 2,000 go leith bliain ó shin. Agus mar a himríodh amach iad in treascairt Phersia. Staidéar loimthe, más ceadmhach dom an focal a úsáid mar sin, staidéar róchliste is ea é, a deir Victor David Hanson. Leabhar faoi Hitler, díoltar na, díolann na leabhair seo i gcónaí. Leabhar de chuid Despina Stratigakos, Hitler sa mBaile is ainm don leabhar. Dar leis an foilsitheoir, is leabhar soléite amach is amach é agus beidh suim faoi leith ag léitheoirí in, beidh sé suimiúil dóibh siúd a bhfuil suim faoi leith acu in saol pearsanta bhaile Adolf Hitler agus tionchar phropaganda ar mheon idirnáisiúnta an phobail. rud atá, arís, dar leis an bhfoilsitheoir, fíorspéisiúil. Leabhar ó Martin Kitchen. Anois, ní ainm ró. Ní fheictear an t-ainm sin rómhinic. Caithfidh go bhfuil an duine seo, Kitchen, gaolta leis an aisteoir Michael Kitchen, ach cá bhfios. Seo cur síos ar Albert Speer, Speer, agus is leabhar tuisceanach, breithiúnach é seo, is cosúil, ar shaol Albert Speer agus a ról sa Tríú Reich agus. Ní fada, dar le Jan Vermeiren, gurb é seo téacs caighdeánach Albert Speer. Leabhar de chuid Leo Damrosch, arís feictear na hainmneacha seo arís agus arís eile. Meas sibh an bhfuil sé gléasta le gaolta le David Damrosch? Caithfidh go bhfuil. Éirí gréine na síoraíochta. An bhfuil ciall ar bith leis sin? Fuaimníonn sé go deas, by dad, ach cén chiall atá leis? Saol samhlaíoch William Blake. Bhuel, níl William Blake le tuiscint cibé, mar sin cén fáth go mbeadh ciall ar bith le teideal leabhair faoi. Ach cibé, deirtear sa staidéar seo gur scrúdú caolchúiseach is ea an leabhar seo, mothálach agus grinn go maith. ar fhilíocht William Blake. Agus sin an méid, sílim. Níl fhios agam ar chuir mé síos ar aon rud eile sa New York Review of Books go fóill. Tá go leor déanta againn inniu cibé, mar sin cuirfidh mé suas an taifead seo agus go dtí go mbeidh muid ag caint le chéile arís, guím. Lá deas oraibh go léir.